kalian semua kenapa sih salah jahat sama gue? Udah salah apa sih? Kalian pikir tuh gue jahat? Apa gue suka pamer? Gue tuh gak suka pamer, gue tuh orang baik, gak pernah jahat sama kalian. Kayaknya aja yang jahat sama gue tuh gak ada salah tahu. Udah tahu gue tuh cantik, subscriber banyak. Gue tuh gak sombong ya. Mana lagi si Ufel udah dapet pacar, takutnya dia selingkuh sama gue. Emangnya kalian semua pada gak suka sama gue ya. Dengan begitu pula gue harus unsubscribe dan unbestie. Gue tuh dari dulu emang kayak gitu ya. Gue tuh emang dari dulu suka dimusuhin. Gue tuh padahal gak ada salah sama mereka, padahal tuh gue orangnya baik, gak pernah sombong. Kalian pikir gue tuh apa? Aku tuh emang dari dulu tuh hidupnya sepi dan kadang berteman gue tuh emang suka banget dibully, dan ya mereka sukanya sama yang lain, dan bestiku itu pada milih yang lain dan pada gak peduli sama gue ya. Gue juga ikut gak peduli sama bestiku ya. Dengan begitu pula aku selalu akan di sisi Ufel. Aku tuh sangat benci. Aku ingin bundil aja, soalnya kalau aku bundil lebih enak daripada gak bundil. Soalnya aku jadi hidup manusia tuh gak enak, menjadi sedih kayak gini. Gue tuh udah berusaha buat bikin video buat kalian semua, tapi kalian malah cuek sama gue. Gue tuh udah capek-capek bikin video buat kalian. Emang kalian pikir tuh gue apa? Gue tuh bukan apa-apa, gue tuh manusia. Gue tuh udah gak peduli sama kalian. Gue tuh emang benci banget sama kalian dari dulu. Soalnya kalian tuh emang suka banget cuekin gue. Jadi gue bakal bunuh ditabrak sama mobil Alphard. Gue tuh sedih beneran tahu. Emang kalian gak kasihanan sama gue? Atau gue tuh lagi sakit, apalagi gue kemarin habis jatuh, terus gue berdarah, dan kalian gak tahu gue tuh siapa. Gue tuh Sultan, dan gue tuh sebagai putri. Gue tuh sangat sedih. Gue tuh adalah putri kerajaan, tapi mau gimana lagi? Aku sangat sedih. Kalian emang jahat banget sama gue. Emang gue tuh udah salah apa? Padahal gue gak ada salah sama kalian ya. Dan betul pula kalian juga gak peduli sama gue sih, tapi ya gak apa-apa, bagus. Gue juga gak peduli sama kalian, dan kalian pun gitu sama gue. Akhirnya gue bundil saja.